Hello, mare kiching song, bahai tong bai? Kha khlaio norok joto kaham no tongna. Hai khe mare kiching song, haino hai kaisa music video kwtal norok nukna thangwi tongo. O video bahai wngnai, tai o music video rwchapnai sabo, amoni logi logi actor o sabo tong, tai actress o hinkai sabo, tai o video buphuru release wngnai, bo YouTube channel o release wngnai, director sabo, amorok bebak norok kaham khlai bujiwi thanai, hai khe video no paithak jora nai tongdi. Hai khe mare kiching song video ni title hinkai Thangna De Muchung. Starting o tongo Deepika Debbarma, Suman Debbarma and Hiresh Debbarma. Direction o sabo hinkai Hamsuti Reang. Singer o tongo Swkang Debbarma and Parmita Reang. Music hinkai Melody Cave Studio. Color rinai o tongo chini takhuk Krushal Reang. O music video norok boro nuknai hinkai Nairwks Production o nuknai. Jara trailer nukya kho hinkai original video ni link tola o rwi riwano, description o thangwi naimano. Hai khe o music video no naina bagwi norok bwswk excited, comment khlai sadi mare kiching song. Hai khe paithago norok jotono teisa hambai.